按呢，阿 makakaila sinsi ti chanchingrong idai parika munao malalava kaxpafo ratatatillati enchumikpi taqaari taqitantay idai aqanxijara mapuxa pinfaxlu makakaidas xiu mrekasisu numa enchumikpi inithava nalalava. Haya makakaidas pasay masyaasyu aniaming kamalava numanuma mapasay patatas thanashivat ananak mudadan sa aran kaxpajo ratatatillal sunchanchinetang pasay makthing tushawa aniamin parika Taiwan tatatash mavava numa malalava maani makakaidas inchumi inithavan numa ti chanchingrong asa mapusla inchumi kape ta makakaidas numa isay inchumi kape ta kaali parikat mathuwa makitan. 我看那个原住民的衣服，还有他们的姿势都非常自然。其实我家里还有很多有关原住民的作品没有拿出来。讲起来吼，我对原住民是非常有好感的。 Kadada masino na wa anan nakamad inchumi nalalava mdaya kachong kahida anduan suili kataw mamusay sing ilang ay kataw na nathao mo kaya marika thay sifa ari sa smera masa inithaban anyamin numamatase da haya pamuta na patasyan manihong ko ka sumupisoan kaspat kabaseda makunanay kahida yanan tatawas pispisa na ada adakmat chanchinyong daya mangkatu utusilan imong kakailas numamyaditho amaka mafadak sa lanyi katawnan numamarik ka sa mathuo naori inisaban numanuma ikahimok kay utusilan i katawnan numafaari sa pimpanso saso thithu utusi pingtong santima katawnan makakailas mamafadak dakdo kahida mintatawataon. 本来一向都跟三地门的三公子方梅芳非常要好那他们就主动说，那就认养我的太太做他们的五公子，啊，说要送他们那个琉璃珠，还有一个瓮，还有一条三只，一条只，这样才正式承认。 Sinsi ti chanchingrong mangkatok tu kahivan asa mapusa kavasida mafadak wali menu masa taitong situchao mereka rika sida taon manasa fau inai mereka sida amaka kmalawa masaikan yam nimpisai mereka rika sida taon numa anuni da thaithi songkedi huatong sa thau manasa kavasida kaari thithu ananak utusi kataonan mapantu sa thau numa inithaban sumababa pasay patatas matasya numanuma kama athu pastay mafatak iminithathao naori inithaban numanuma。 在疫情的时候，我们可能不能够远游，可是呢，来看这个展览，我们却到了兰屿，到老师的兰屿风光里面去，然后到老师的这个画作的山上的风景，嘿，然后沉静下来，然后让自己就是有一点重新开始的那种感觉。 Haya makakakri parik karakali ok kaya tu tana athu ho or mapusha kaspatishat chungchung malalava pastay musun marik kasinsi ti chanchinong thi thu mangkakaidas numamafada kataon na makita na prog kuda di masinuna.